te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. E mana ānei te faʻaearaʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻaone ananahi? I teie poʻipoʻi, ʻua fārerei te pupu pāruru FISAP arataʻihia e Mireille Duval i te faʻatere hau e tiaʻau nei i te parau o te feiā rave ʻohipa, te hau fenua Vanina Corolla, hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaauraʻa o tei faʻataehia i te au pupu. Te 29 nō tiunu, mai te mea ra ē, e mahana ʻoaʻoa teie nō vetahi, ʻāreʻa nō te tāvini huiraʻatira, e mahana hevaraʻa ia o te faʻahaʻamanaʻo nei i te haruraʻahia tō tātou fenua i te hau farāni. E aha te tereraʻa ʻohipa nō ananahi, mai te mau tāpati mero nō te tāvini huiraʻatira, tā tātou ia manihini nō teie pō, e tuatāpapa atoʻa mai tātou i niʻa i te mau tāfifiraʻa e tupu nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. E i ʻārue, nō te taime mātāmua roa, ʻua faʻatupuhia te mātete o te mau hotu rau 50 feiā faʻaʻapu e rima ʻio tei tiʻa mai i te motu nō te ʻoire, rahi atoʻa te mau hoani o tei tāpapa atu. I muri mai, rau mau fārereiraʻa i rotopū i te mau tiʻa nō te au pupu FISAP, e te faʻatere hau e tiaʻau nei i te parau o te feiā rave ʻohipa a te hau fenua, ʻāpeʻehia e te faʻatere nō te ea, hōʻē ia ʻōpuaraʻa parau faʻaau o tei faʻataehia i te au pupu i teie mahana nei. Teie hoʻi te mahana hopeʻa roa, hou te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taʻaone ʻa mana ai. Te aniraʻa mātāmua roa, e ʻia haʻamaitaʻihia te tiʻaraʻa rave ʻohipa o te feiā mau tuati maʻi iho ā rā, tei roto i te tuhaʻa C, D e B. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Mere Teato e ʻo Esther Cuneo. I teie poʻipoʻi tāpati nei, hou te fārereiraʻa, ʻaita iho ā te mau tiʻa nō te au pupu FISAP i māuruuru i te ʻōpuaraʻa parau faʻaau a te hau fenua i hōroʻa i napō ra. I tō rātou hiʻoraʻa, ʻaita tā rātou mau aniraʻa i pāhonohia. ʻAita hōʻē e ʻāpīraʻa i roto, ʻaita hōʻē e ʻohipa i tano i roto i teie piti tā mātou aniraʻa i niʻa i teie faʻaearaʻa ʻohipa i mahana 23. Tē parau mai ra teie mau taʻata rave ʻohipa, ʻua parau mai rātou inanahi ra, ʻa tiʻa paʻi mātou e mai te hōʻē faraoa i raro roa atu paʻi, e hōroʻa noa paʻi e te ʻīniti nō rātou. Terā te hōhoʻa mau, ē? E mai te peu ʻua fāriʻi rātou nā taote, ʻa hōroʻa paʻi mai te taote tē roaʻa mai, nā rātou atoʻa. Terā tā rātou i ani mai teie mahana, e aha paʻi mātou tīaʻi faʻahou. Tōna auraʻa, ʻia faʻanaho pāpūhia i te mau tuhaʻa raveraʻa ʻohipa, ʻia tāpeʻahia te faufaʻa moni faʻataʻahia nō te turu teie faʻanahoraʻa, e ʻia faʻahotuhia te mau haʻapaʻariraʻa tāparau tūʻite i te ara. Mau aniraʻa tā te au pupu e tītau atoʻa nei, ʻia pāpaʻi e ʻia tāpura roahia i roto i te tau, mai tei fānaʻohia e te mau taote nō te fare maʻi. E tā mātou parau ra, ʻaita mātou e pātoʻi i te taote, tāhōʻē paʻi ia, ʻaita hōʻē e hiʻoraʻa, tāhōʻēraʻa i roto i teie mau faʻaotiraʻa ʻohipa, tē parau mai ra rātou, tīaʻi riʻi, ʻaita i navaʻi te moni, ʻaita, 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 ʻaore, ʻa parau noa atu ē, ʻaore roa atu. Hau roa atu, ʻua tiʻa atoʻa mai te tahi mau rave ʻohipa a te hau nō te faʻahiti i te mau fifi tā rātou e fārerei nei i tō rātou pū ʻohiparaʻa. Ei hiʻoraʻa, i te pū pārururaʻa i te metua vahine e te tamariʻi, e toru pārahiraʻa i vata noa ra, ʻua maʻihia te mau rave ʻohipa, e ʻaita te papa ture e tano ra nō te tihe pū te mau mono. Faʻaroʻo atu ra mātou tē vai ra tā te mau taote, tā te mau taote faʻaʻāpīraʻa i niʻa i te papa ture. E hia atu ra ia papa ture tā rātou faʻaʻāpī. 16 mea papa ture tā rātou faʻaʻāpī. ʻA tahi ra mātou ani ē, nō faʻaʻāpī tā mātou papa ture, nō te taui atoʻa te mea, te faʻanahoraʻa tā mātou e rave ra. Tē hinaʻaro nei mātou te mau taʻata nō te haere mai e rave ʻohipa i ʻō nei, iā mātou ra. Teie nei tā rātou parau, ʻaita moni, nō te tihe pū mai terā mau taʻata. Tē ʻāparau noa ra ʻo nā pae e piti, te au pupu FISAP e te hau fenua i teie taime. Tē faʻatano nei rāua te pāpaʻiraʻa i te parau faʻaau e faʻaoti i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa hou ʻa tuʻurima ai, e ʻaore roa atu ai te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa o te mau rave ʻohipa a te hau i te pae o te ea. E teie parau poto nā tātou, piti taureʻareʻa, 30 tiʻahapa matahiti tō rāua, ʻo tei haruhia i te mahana māʻa ra i te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā. I roto i tā rāua mau ʻāfata taʻitaʻi ʻahau, ʻua ʻitehia te rāʻau taʻero ice, hau i te 100 tarama, ʻua tuʻuhia nā taureʻareʻa e piti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ʻāua mūtoʻi farāni, e uiuihia rāua, hōʻē tītorotororaʻa tei iritihia. Te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻua tere te faʻatere hau nui nō te moana Catherine Chabaud i teie poʻipoʻi nei i Raʻiātea, tere nō te fārerei i te mau taiete e haʻa nei i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa manihini nā niʻa i te moana. Fārerei atoʻa te feiā hāmani vaʻa, e rāveʻa atoʻa teie nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nō te tururaʻa i teie ʻimiraʻa faufaʻa. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa riro te fāriʻiraʻa rātere nā niʻa i te iāti ei ʻimiraʻa faufaʻa roa i Raromataʻi mā. I Raʻiātea nei, hau i te 100 iāti tauʻati e faʻaʻohipahia nei, toru taiete rarahi e faʻatata 5 miria farāni e ō mai nei i roto i te ʻāfata. I ʻApoʻoiti te faʻatere hau i te ʻōmuaraʻa mai i tōna tere, teie te tāpeʻaraʻa pahī faufaʻa roa aʻe nō Pōrīnetia, 200 mau rave ʻohipa, piri i te 15,000 rātere i fāriʻihia nei i te matahiti, ei ʻimiraʻa faʻahiahia, teie rā, tē faʻaruru atoʻa nei rātou i te tahi mau tāfifiraʻa, i te pae ānei nō te faʻaʻāpīraʻa i tā rātou mau pahī, ʻaore rā nō te mau vāhi tūtauraʻa. Ce qu'on attend de l'État, c'est un soutien fort. Tā mātou e tītau nei i te hau nui, ʻia turu pāpū mai ʻoia i te mau faʻaʻāpīraʻa. Hinaʻaro atoʻa mātou ʻia matara te ʻāparauraʻa i rotopū i te hau nui, te hau fenua e te mau ʻoire, nō te pāpaʻi e nō te patu i te hōʻē ʻōpuaraʻa moana pāpū e ʻāfaro nō te fenua. Pour l'ensemble de la destination. ʻUa taʻa i te faʻatere hau i teie mau fifi e te haʻapāpū nei e nehenehe te hau nui e tauturu ia rātou. Ah, je pense qu'il va falloir qu'on I tōʻu manaʻo, mea tiʻa ʻia rave ʻāmui i te ʻohipa, e tiʻa ʻia haʻamaitaʻihia te mau vāhi tūtauraʻa pahī nō te pāruru iho ā i te tai roto. ʻAita e nehenehe e faʻahotu te ʻimiraʻa faufaʻa i niʻa i te moana mai te peu ʻaita te tai roto e pāruruhia. Tāʻu i parau atu ia rātou, ʻua haʻamau mātou te tahi rāveʻa tā rātou e nehenehe e faʻaʻohipa, piʻihia mesures maritimes du fond vert. E moni tauturu teie i te mau ʻōpuaraʻa e pāruru nei i te tai roto. ʻUa tere atoʻa atu teie mau tiʻamana i te hurui i te vāhi hāmaniraʻa vaʻa a Viper. Taiete teie tei ʻōmua mai nā roto i te hāmaniraʻa hoe, e i teie mahana ʻitehia tōna parau i roto i te tarairaʻa vaʻa mai te faʻaʻohiparaʻa i te falcata. ʻUa manuia atoʻa i roto i te tātaʻuraʻa Fabriqué en France. J'ai pu lui montrer un petit peu le côté. ʻUa faʻaʻite au iāna i te huru o te feiā nō Pōrīnetia, ʻoia hoʻi te parau nō te tereraʻa pahī, te ʻohipa e ravehia ra i Raʻiātea, tā mātou huru hāmaniraʻa vaʻa, te hoe o tā mātou e tāpiʻi nei i te ara. Qu'on peut exporter à l'international. ʻUa faʻahopehia mai teie tere i te fare ʻoire nō Uturoa nō te fārereiraʻa i te mau tāvana, tei mai nō te fāfā i tā rātou mau tīaʻiraʻa nō te haʻamāhuta i te ʻimiraʻa faufaʻa i te pae o te moana, mai te pāruru atoʻa ra i teie faufaʻa natura. Haere mai tātou i Tahiti nei, mai te mau matahiti atoʻa, tē tītau nei te pupu tāvini huiraʻatira i tōna ia mau mero e te huiraʻatira nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te parau o te mau ʻaito tei hiʻa, ʻia vai tiʻamā noa tō tātou nei fenua. Mai te mea rā ē nō vetahi ʻua riro te 29 nō tiunu ei mahana hanahana, ʻāreʻa nō te pupu ninamu e mahana hevaraʻa ia teie, taiʻo mahana o te faʻahaʻamanaʻo nei i te haruraʻahia ʻo Maʻuhinui e te hau farāni i te matahiti 1880 ra. Nō reira, hōmā, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini ʻo Papa Mitema Tapati, mero nō te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Papa Tapati, ʻia ora na. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na e te nūnaʻa māʻohi e mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei i tāua. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā tātou nō teie nei pō. Papa Tapati, hou tāua haere mai i niʻa i teie nei ʻōroʻa nō te 29 nō tiunu, ʻo tē tupu ananahi. Haere mai na tāua i niʻa i te oraraʻa poritita i te faʻaotiraʻa i ravehia i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te mahana pae ra. Tō ʻoutou pātoʻiraʻa, te tāvini huiraʻatira, te tāpura huiraʻatira, tae noa atu te mau mero e ʻaita e pupu tō rātou i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i te ʻōpuaraʻa faʻaraveraʻa faufaʻa, te faʻatereraʻa hau fenua, ʻua faʻaroʻo na paha ʻoe i te manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson, e ʻere i te ʻinoʻino i tīrihia nei, nō roto mai iāna, inaha i tōna reo, e riro te ʻohipa, te tere ʻohipa i roto i tō tātou nei fenua, i te fifi roa, e ʻoutou te tumu. ʻEiaha ʻōna e ʻinoʻino ia mātou, ʻeiaha ʻōna e ʻinoʻino i te tāpura huiraʻatira, ʻia here ia Pōrīnetia, ʻa ʻinoʻino iāna iho nō te mea, ʻahari ʻōna ʻaita i faʻatupu i terā fifi, ʻahari ʻōna i tīvāvāhi i te tāvini huiraʻatira. Terā fifi e tupu. ʻAita mātou i peʻapeʻa e ʻōna, ʻaita mātou i taʻa, e aha te mea e vai ra i roto i tōna ʻāʻau, vāvāhi ai ʻōna i te tāvini huiraʻatira. Manaʻo mātāmua. E terā ʻohipa i tupu i te mahana pae ra. ʻAita mātou i pātoʻi i te taʻatoʻaraʻa o te tāpura faʻaraveraʻa. Te faʻaraveraʻa faʻahou. Te mea noa e anihia, mai terā paʻi. ʻIa ani anaʻe mai paʻi te hōʻē tamariʻi i te metua ē, hinaʻaro vau e 1000 tārā. ʻAita atu e mea mātāmua tā te metua e parau i te tamariʻi, nō te aha terā moni tā ʻoe? E aha tā ʻoe e haere ra e faʻaʻohipa e hoʻo i terā moni? Hōʻē atoʻa terā. Tē vai ra terā e 40 mīria, tā mātou hinaʻaro ra e faʻaʻohipa i niʻa i te aha? ʻAita e tātararaʻa i te mahana pae ra. ʻUa haere ʻōna nā roto i te rāveʻa o te natirara, e parau ai nō terā mea, nō terā mea, nō terā mea. E ʻere fifi poritita teie? Tē vai ra iho ia te faʻaotiraʻa poritita, tē vai atoʻa nō te mea, e aha te tāvini huiraʻatira? Te manaʻonaʻoraʻa tumu a te tāvini huiraʻatira. Te nūnaʻa ʻia tuʻuhia i mua i te mau faʻaotiraʻa poritita atoʻa o tō tātou nei fenua. Pāpā Tāpati, i roto i te hōʻē rā tau, ʻua tuō te peretiteni metua ʻo Oscar Manute Temaru, e ʻia rave ʻāpiti nā peretiteni toʻopiti, tō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi e tō te hau fenua, i te ʻohipa, e tae roa i te matahiti 2028, e aha atoʻa te pupu poritita ʻāfano tiʻa ʻia haʻamauhia, e aha atu ra teie nei parau i teie mahana? Tē vai ra te mau pāhonoraʻa? ʻUa ani te peretiteni o te tāvini huiraʻatira, ia Moetai, ʻeiaha e haʻamauhia te pupu tāvini huiraʻatira. ʻAita ʻōna i faʻatura, ʻaita ʻōna i... E haʻamauhia hoʻi. Haʻamauhia hoʻi. Teie nei, tē tīaʻi ra te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, tē tīaʻi ra ʻōna, tē tīaʻi ra mātou i te faʻaotiraʻa a te peretiteni. ʻUa ʻite vau ē, te mea mātāmua i māramarama maitaʻi te nūnaʻa, ʻaita hōʻē aʻe fifi i roto ia Moetai, i niʻa i te parau o te taʻata. ʻAita hōʻē fifi i roto ia Moetai ʻo Tony. Te fifi, teie ia mea tā Moetai e parau ra, te ʻōfaʻi varavara, teie uiuiraʻa manaʻo. ʻAita atoʻa tō te ʻōfaʻi, ʻaita te tāvini huiraʻatira i faʻaoti aʻenei ē, haere tātou e heru, nō te mea ʻaita tā tātou e rāveʻa. E ui ia vau i teie mahana ē, e aha te tere o te faʻatere hau, te hau farāni i ʻō nei? E ʻere ānei te haʻamataraʻa te reira o te mau tuatāpaparaʻa o teie ʻōfaʻi, tā te hau farāni e haere mai e heru ananahi? Teie nei Pāpā Tāpati, mai te peu e mana roa hoʻi teie nei pupu poritita ʻāfano tiʻa, nā Moetai ia e arataʻi i teie nei pupu. E aha atu ra te parau nō tōna tiʻaraʻa i roto i te pupu tāvini huiraʻatira? ʻUa ravehia te tahi faʻaotiraʻa? Tae mai mai te taime ʻōna faʻatupu ai teie ʻāmahamaha i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tē vai ra paʻi hōʻē taʻo tāna e parau ra mea hypocrite tāvini huiraʻatira. Manaʻo nei vau ʻōna paha terā e haʻavarevare noa ra i te nūnaʻa, e i te nūnaʻa māʻiti o te tāvini huiraʻatira. ʻŌna terā e haʻavarevare ra. E ʻere ʻo mātou. Haʻapoto noa, Tāpati, i tō ʻoe manaʻo, e tiʻa ʻia haʻapararihia te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i mua i teie nei mau ʻārepurepuraʻa poritita? Nō teie taime, ʻaita roa atu, ʻaita mātou i paraparau iti noa aʻe nō te haʻaparariraʻa i teie, teie ana te mana, nāna e rave te faʻaotiraʻa, e ʻere nā mātou. Haere mai tāua, Pāpā Tāpati, i niʻa i te parau nō teie nei faʻahaʻamanaʻoraʻa, nānahi pō ia, mai te mau matahiti atoʻa, i mua i te ʻōfaʻi tihi nō Tavararo, e faʻatupu te tāvini huiraʻatira i te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tātou mau ʻaito tei hiʻa, e ʻia vai tiʻamā noa tō tātou fenua, te matahiti 1880 ra, te ʻanitiraʻahia ʻo Maʻuhinui i te hau farāni, mea faufaʻa roa teie faʻanahoraʻa ʻia tāmau noa hia i te mau matahiti atoʻa. ʻIte ʻoe, te 18 nō tiunu i maʻiri aʻenei, ʻua anihia mai vau ē, e ʻāmui i roto i terā faʻahanahanaraʻa, i terā piʻiraʻa tā te Tenerara de Gaulle, i tō tātou mau tupuna, e haere faʻatiʻamā ia Farāni. ʻEre? E tē nā ʻō ra te tahi i roto i terā rata piʻiraʻa, tē nā ʻō ra te tahi reo o de Gaulle, nō te here i te tiʻamāraʻa, ʻua ʻore ai e faʻaea i te ʻaroro. ʻAre? Manaʻo anaʻe vau, tītauhia tātou i teie nei, ʻia here i te tiʻamāraʻa. ʻIa ʻore anaʻe ʻoe e here i te tiʻamāraʻa, ʻaita e maraʻa ia ʻoe e faʻatupu i te reira parau. Nō te mea, e nūnaʻa tiʻamā iho ā teie. Faʻatiʻamāraʻahia e de Gaulle farāni, 70,000 mirioni taʻata i pohe. E teie tā tātou e haere nei, te hōʻē taʻata e pohe, ʻaita hōʻē taʻata, te hōʻē aʻe toto e maniʻi, tē haere noa ra tātou nā te hau. Nō reira terā ʻōroʻa ananahi. ʻUa haruhia tō tātou fenua nā roto i te pūai. ʻUa tupu te tamaʻi i roto i. E tae mai te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira, Oscar Temaru, ʻua ʻite tātou, mea paruparu hoʻi paʻi ʻōna. Tā tātou ia e pure noa nei i te Atua ʻia haʻamaitaʻi i tōna ea, ʻia faʻaora i tōna maʻi, ʻia tae mai ʻōna ananahi, tā tātou ia e tiʻaturi nei. Piʻiraʻa i te nūnaʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua. Te piʻiraʻa i tō tātou nūnaʻa e mātaʻitaʻi nei i tāua. Tē vai ra hōʻē rururaʻa tā tātou e haʻamāuruuru, ʻia māuruuru ai tātou i te ʻĒtārētia Porotetani, ʻua ʻiritihia te tahi rururaʻa. Nō te haʻamanaʻoraʻa, i te 60raʻa o te matahiti, te haʻapaʻaʻinahia ai te pauraʻa ʻātōmī mātāmua i ō tātou nei. ʻUa faʻaoti te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi e haʻamanaʻo i te reira ʻohipa mai teie mahana, e tae noa atu mahana pae. ʻUa tae mai 3000 tiʻahapa taʻata, e tē ora ra rātou i te reira mea, i teie mahana. Te auraʻa, tē ani nei tātou i tō tātou nūnaʻa, ʻia haʻamanaʻo tātou nō te mea te reira te tahi tuhaʻa tā tātou. ʻIa ʻore te ʻāʻai o tō tātou fenua, ʻia moʻehia ia tātou. E riro te reira ei faufaʻa nō tō tātou haereraʻa i mua i roto i te tau tā tātou e haere atu. Māuruuru, māuruuru roa, Papa Tāpati Mitema, i tō ʻoe pāhonoraʻa mai i tā mātou nei mau uiraʻa. Nō teie nei pō, nō te pō tō hoʻi o te taime, ʻua hope tā tāua tauʻaraʻa parau. Māuruuru roa. Homa, faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau o te mātete nō te mau hotu rau o tā te ʻoire nō ʻArue i faʻatupu nō te taime mātāmua roa, i niʻa i te motu e vai ra i muri noa mai i te tahua faʻaʻetaʻetaraʻa tino Boris Léontief, nō te faʻaʻetaʻetaraʻa hau i te 50 taʻata tanu māʻa, tanu tiare, e feari maʻi, tei ʻāmui atu, e piti mahana te maoro, i raro aʻe i te fare ʻie a te fare ʻoire, e ʻia faʻaroʻohia te taʻata ʻua ʻanaʻanatae te rahiraʻa o te mau manihini. Tauhiti Tauniua Musan, Léa Gugelman, tō mātou tei tāpapa atu ʻa hiʻo mai. Je suis en train de goûter de la confiture au beurre salé avec du Huto. Et c'est excellent. Mai iā Monique, rave rahi taʻata tei tere i te motu nō ʻArue i teie poʻipoʻi tāpati nō te hoʻo te matau e haʻari maʻi, ʻaore rā tāmata haere te mau māʻa hotu. ʻIa, nā vai rā mai ʻāmui ia tātou i te māʻa, nō reira tātou tae roa i te māʻa. Nō reira tō tātou te maʻimaʻi noa. Te tano rā, nā tātou e hāmani tā tātou māʻa. Ha? Nō reira tō vai haere mai e ʻoe tāʻu mau māʻa. Hoʻo te māʻa nō te parau mau feiā faʻaʻapu, e nō te faʻaʻohipa faʻahou atu, nā roto hōʻē hiʻoraʻa e faʻahou atu, mai tā tātou i te mahana. I ʻArue, pinepine te faʻaʻetaʻetaraʻa rautea i te tupu e piti aʻe taime i te matahiti. Piti mahana i te ʻāvaʻe Māti, piti mahana i te ʻāvaʻe ʻĀtete. I mua ra i te māʻitiraʻa tāvana i topa aʻe nei, ʻaita teie faʻaʻetaʻetaraʻa i tupu. I teie haereraʻa i te pae ʻatau o te motu te mātete rautea a te ʻoire nō ʻArue e tupu ai, tahua, tei hoʻi i roto i tōna rima, ʻa tau ʻāvaʻe noa i teie nei. Mea āteatea, mea pūvaivai maitaʻi. ʻAita, mea maitaʻi roa, mea ananahi noa mai ra, mea rahi te taʻata haere mai. Feiā nō ʻArue, ʻua ʻite hoʻi rātou te hia te vāhi. Mau feiā rā nō rāpae, mea huru fifi nō rātou nō te tāpapa i ʻō nei i motu nō ʻArue. Mai inanahi nei te tataʻuraʻa pupuhi nā raro i te moana tei faʻatupu atoʻahia i te motu nō ʻArue. ʻUa ʻōpani teie mātete i te haihai nei, hōʻē māʻa Tahiti tei hoʻo atoʻahia. E ei ʻōpaniraʻa i tā tātou veʻa nō teie tāpati, Homa, hiʻo mai na tātou vetahi o te mau tūʻaro tei tupu i teie hopeʻa hepetoma nei, mai te tataʻuraʻa pupuhi nā raro i te moana i ʻArue, te tataʻuraʻa nō Pōrīnetia nō te motoraʻa, tuʻe e te tautoro, tauturu, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. Excellent, jaune. Haere roa tātou i ʻArue, i reira te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa pupuhi nā raro i te moana i te faʻatupuraʻahia. Piti mahana nō te tītiʻa te mau ʻaito e ō atu i roto i te tataʻuraʻa nō Pōrīnetia, e te mau tataʻuraʻa nō te ao. E hitu tāne, e toru vahine tei pupuhi tātaʻitahi i raro i te moana nō Nīveʻe, haere mai ai i Papenoʻo. I te pae o te mau vahine, ʻua faʻahoʻi mai ʻo Kali Moasen i te hōʻē pāʻaihere, e hōʻē hoʻa, tei huti iāna i te tiʻaraʻa mātāmua o te ʻānaʻiraʻa. I te pae o te mau tāne, Maui Taea, tiʻaraʻa piti o te mau ʻaito tāpupu nō te ao, tei faʻaʻite atoʻa i tōna ʻaravihi inanahi nei, ʻua haru mai teie māʻona nō Tefana i tāna titeti nō te mau tataʻuraʻa i te ara. Huru paʻari atoʻa, mea hohonu te mau vehe, e mea rahi, mea rahi te mau. I teie hopeʻa hepetoma nei, te tataʻuraʻa moto tuʻe nō Pōrīnetia tei tupu atoʻa i Tiperuʻi, tūʻaro teie maraʻa faʻahou mai ra i roto i te mau pupu tūʻaro nō te fenua e te mau māʻona, mai iā Tinitua Tiaipoi e Teura Richard, mau ʻaito tahito nō te moto tuʻe. I roto i nā fārereiraʻa e 40 i tārenahia, Rahi te feiā ʻāpī tei faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi i roto i te tuhaʻa K1, hōʻē hiʻoraʻa o te kickboxing, i roto i te tūʻaro fāriʻihia te moto, te tuʻe e te turi ʻāvae. Te fā, terā hoʻi ia te faʻaʻineineraʻa tā mātou mau taureʻareʻa, nō te moto, moto te ʻaito nui Muay Thai, e faʻaineine atoʻa ia rātou nō te haere nā te ara. I Pīraʻe, 56 tauturu tei fārerei i te poʻipoʻi tāpati nō te tataʻuraʻa tauturu nō Pōrīnetia. I te pae o te mau tāne ʻaita e maereraʻa, Benjamin Zorgniotti te ʻaito, i mua ia Théophile Seri e Manea Vincenti, e piti māʻona ʻāpī. ʻĀreʻa nō te mau vahine noa atu tōna paruparu i roto i te ʻau. ʻUa roaʻa ia Pauline Moreau i te hoʻi mai i niʻa i te toeʻa, i roto i te hororaʻa ātea, e fārerei ia te mau māʻona i te 29 nō ʻātete, nō te tuhaʻa test event, faʻaineineraʻa hou, te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā. Terā, e nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Vaimiti Erlo, ananahi pō, e i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī nā Juliano Tautu, e haʻapaʻo mai i tā tātou nei veʻa, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi i te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.